Hesemara RD Block ni bisingo klanyai Sharat Chaudhary bisini Katasara kamini tapkhuk Somir Deborma sakhamya ngui tangmani MLA bisikito Debormani na kalungbai hakhamnago tlangui chubakha YTF Sodor District Organizing Secretary Adarsh Deborma by YTF Simnani Working President Jora Deborma Sini dara Somir bini de treatment khamani sonography de report bangkha sonography khamani yaklo amo normal teresa ECG khakya ECG khamo normal no khana tewisa blood test khainai a blood test khamani yaklo blood test ni report manai manmani yaklo tamo khlainya nangya abo blood test khamani yaklo sang khlainai tei je hangyasak no giri thanan bai sang tiar tongo te joto rasak ni takukte bukuksok norok bono subanane musungui tongke subai manai Simna block under Sharat Chaudhary bisi ni Katasara kamio norok bono subana musungke जों bai hai ka sini amchani lukurok bai contact khai bono subai manai asukna hambai Puliano sini media person hambai ini sini dara takuk Somir Deborma Katasara kami Sharat Chaudhary bisini andaro tini sini dara asik din debit kelekza 4 বছর ka bini sori hakhanya boklaijak yakung yakmayangei oboni bagai bokebono sanani bobini mane tamhinai sathogya kebo bonai phaya obon bagai bo asik din koloma ma hake klaijik tongka obon bagai sing belanya khakhamka obon bus kango sing koi dini sekang sini daran sing nai thangpaka iseng ja chubaka haino hai tini sini borom genang sini khasuksa sinani condition chongja sini sar MLA belanya chubaka botini sini borom genang jora botongo angni isui tongo ei sinda no klangkhani belanya hambai ei sini dara belanya khatong tokain chawbo inam hai ke chuba jon bagai ingete tam hinai sing sinda no je chuba macha sing subanai e bini hanes sing nainai belanya bin kungo kosto jingja bini busabuti tongo tabu porina hin bama korian tombayo chanani bo kahama se yang tongo sini dara se amai ke klaiza bokai se income khainai bo sama ke tini klaiza bini nukhungo bini bihi sini basi bobo kurikha apon bagi belanya posto manjak takugro bufuro bin bagi suridi bin bagi lobdi bono khairo gai subadi sengbus kangote bo singti kasarno busbo garden bagi sini dara bono belanya subana nangoseng sing tini asik subaka sini borong menang sar MLA bo tini asik subaka sing bono ba hambai maya faro tei sini borong genang sini jorano ba hambai gai te tamu hinai sing bus kango sini ti kasane thinango sing subawin hanango ma hakenya sing kebo suba yang gai sing nam manago keleknai obuni bagai sing subalanya nango sing bai sing nailenya nango de asik din dore thangka sing darano kebo nanya gere sing tini saminei sing dara sau ana bisa subadi hinai sing je mancha bono subaka de sarno sadi hinjo bo MLA sarno sing bono bo saka obun bagai borong unang sini sar MLA belanya bekhaka hamni bagai botini asik rang khibai sonography hoite nini totally pura treatment khaika bo joto nini PTCD dioka je nangsap bo joto nirane bo bosika obun bagai belanya hamba sini sar MLA no bo asik no